Сосногорскса школьникъяс водзмӧстчӧны шахматъясын. Весиг школаясӧ пыртӧны программаяс. Быд во нуӧдӧны юрвем песан спортын водзмӧстчысьясӧс казьтывлан турниръяс. Елена Хозяиновалы кыв. Сосногорскын кадетъяслӧн школа. Шахматъя секция тані уджалӧ вит во нин. Челядь волӧны татчӧ весиг урокъяс костын. Сэтшӧма налы кажитчӧ тайӧ ворсӧмыс. Шуам, Олег ачыс гижсис секцияӧ, ветлӧ окотапырысь, а гортас лыддьӧ шахматлы сиӧм небӧгъяс, медым шедӧдны тайӧ спортас гырысь вермӧмъяс. Я пришёл сюда с друзьями посмотреть. Ме локті татчӧ ёртъяскӧд, медым видзӧдлыны, мыйсяма тайӧ ворсӧм. Ёна кажитчис, та вӧсна ворса шахматысь быд лун. Секция примитӧ дзик ставнысӧ. Кызвыннас ворсӧны начальнӧй школаын велӧдчысьяс, а педагог Ирина Егорова тшӧкыда ачыс петкӧдчӧ гырысь турниръясын. Ребёнок учится усидчивости. Ребёнок учится уважительному отношению к партнёру. Челядь велалӧны мӧвпавны, дыр пукавны. Найӧ ёртасьӧны мукӧд ныв-зонкӧд. Ӧд пызан сайӧ пуксьытӧдз найӧ медводз киасьӧны. Ӧнія том улов зэв тӧлка, найӧ ӧдйӧ велалӧны выльторас. Унаӧн весиг оз тӧдны, мый шахмат — тайӧ спорт. Та дырйи челядь уджӧдӧны юрсӧ, велӧдчӧны сувтӧдны могъяс да збыльмӧдны найӧс. А Сосногорскын мӧд номера школаын сюсьяслысь спортсӧ сӧвмӧдӧны матӧ 10 во. У нас с первого по четвёртый класс есть методическая литература, мы занимаемся по ней. Начальнӧй классъясын челядь лыддьӧны шахматлы сиӧм небӧгъяс, а сэсся тайӧ выль тӧдӧмъяссӧ найӧ петкӧдлӧны ворсӧмын. Эмӧсь ӧткымын ныв-зон, кодъяс луннас ворсӧны шахматысь 8 час чӧж, а оз лунтыр пукавны компьютер водзын. Александр велӧдчиг чӧж эз эновтчыв шахматысь. Сійӧ пыдди пуктӧ нималана шахматист Ян Непомнящий да Даниил Дубовӧс. Во-первых, они российские шахматисты, я всегда хочу поболеть за наших ребят. Ӧти-кӧ, найӧ Россияса шахматистъяс. Ас войтыртӧ быть колӧ пыдди пуктыны, а мӧд-кӧ, меным кажитчӧ, кыдзи найӧ ворсӧны. Шуам, Даниил Дубов вермас прӧста сідз сетны кутшӧмкӧ фигура, а бӧрас тӧдлытӧг пуктыны мат. Шахмат — тайӧ быттьӧ збыльвывса тыш-кось, а тэ веськӧдлан салдатъясӧн. Тайӧ дзонь спорт да искусство. Быд во Сосногорскын олысьяс котыртӧны турниръяс, медым петкӧдлыны ассьыныс кужан сямсӧ. 2017-ӧд восянь карын нуӧдӧны ордйысьӧм, мый сиӧны Пётр Стульников да Геннадий Бекаревичлы. И оз нин вермыны мӧвпыштны ассьыныс олӧмсӧ шахматтӧг.